Раштав уйӑхӗн 4-мӗшӗнче Михаил Игнатьев Чӑваш Ен наци радиовӗпе тата Тӑван радиопа черетлӗ тӳрӗ лини ирттерӗ. Кӑларӑм 13 сехетре пуҫланӗ. Ыйтусене маларах 56 51 00 телефонпа пӗлтерме юрать. Операторсем ирхи 9 сехетрен 18 сехетчен ӗҫлеҫҫӗ. Ытти хыпарсем патне куҫар. Чӑваш Енре бизнеса аталанма майсем ҫителӗклӗ-и, усламҫӑсене патшалӑх енчен мӗнле пулӑшу кирлӗ? Ҫак тата ытти ыйтусене сӳтсе явас тӗллевпе республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев Чӑваш Енри усламҫӑсемпе тӗл пулчӗ. Илемлӗ те хӑтлӑ залта тӗрлӗ шайри 130-а яхӑн усламҫӑ пуҫтарӑннӑ. Вӗсем хушшинче пысӑк тухӑҫ туса илекенсем те, тин ӗҫлеме пуҫлаканнисем те. Ӗҫлӗ ҫынсене кӑсӑклантаракан ыйтусем чылай пулчӗҫ. Уйрӑм ҫынсене индустри паркӗсем йӗркелеме ирӗк парасси, предприятисем йышӑнакан ҫӗр лаптӑкӗсене сутӑн илнӗ май тӳлессине темиҫе ҫула тӑсасси, импорта улӑштаракан продукци кӑларассине йӗркелекенсене оборудовани туянма патшалӑх енчен пулӑшасси тата ытти те. Кашни ыйтӑва республика Пуҫлӑхӗ те, министрсем те тӗплӗ те тулли хурав пама тӑрӑшрӗҫ. Михаил Игнатьев палӑртнӑ тӑрӑх, Чӑваш Енри компанисен ҫӗршыв шайӗнче пурнӑҫлакан проектсене хутшӑнмалла. Вӑл вырӑнти бизнеса аталантарма пулӑшӗ. Чӑваш Республикин экономика аталанӑвӗн министрӗ Павел Иванов палӑртнӑ тӑрӑх, Чӑваш Ен промышленноҫӗ ҫулталӑка тивӗҫлӗ вӗҫлет. Ӗҫ укҫи Раҫҫейри вӑтам ӳсӗмрен пысӑкрах хӑвӑртлӑхпа хушӑнса пырать. Пирӗн республикӑра чи пысӑк тухӑҫпа палӑрса тӑракан предприяти — тракторсем тӑвакан комплекс. Тӗлпулура ун ҫинчен те сӑмах пычӗ. Кунта кӑларакан бульдозерсене Северсталь корпораци те хапӑлласах саккас парать. Халӗ ҫӗнӗ вӑйпа ӗҫлет вӑл. Ҫулсеренех тӗрлӗ саппас пайӗсене тӑвассине те ӳстересшӗн. Вӑл электродвигательсем кӑларма пуҫлани усламҫӑсене те савӑнтарать. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев палӑртнӑ тӑрӑх, ҫӗнӗ ҫултан кунта татах та улшӑнусем пулса иртмелле. Усламҫӑсене кӑсӑклантаракан ыйтусене пӗр кунхи тӗлпулупа ҫеҫ татса пама пулмасть. Ҫавӑнпа та ҫакӑн евӗр калаҫусем малашне тӑтӑшах иртӗҫ. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Дмитрий Ковалев, Андрей Спиридонов.